Wabazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi anyamata awa. Anyamata amenewa aphana. Anyamata amenewa amachokera ku Malawi ku Mangochi. Anyamata awa aphana ku Cape Town. Akuti mnyamata amene wavala za black yu waphedwa, okuphayo kukhala mnyamata wavala chipewa cha white yu. Akuti mnyamata ameneyu adali ndi mkaziyo ndi apa John adakwatirana, amakhala ngati kabanja. Ndiye kunapezeka kuti mkazi uja amapanganso chibwenzi ndi mkulu uyu. Ndi adawawa atazindikira kuti mkuluyu apanga chibwenzi ndi mkazi wake, adangopita kwa mkuluyu kukambayabaya. Zotsatira zake mkuluyu wamwalira. Ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga chakuti anthu amene mukumudziwa mkuluyuyu mukhale mukudziwa kuti wapita walisiya chifukwa cha mkazi. Komanso pamapeto pake ndifuna ndiyankhulepo. Akuluakulu ndimakamba nthawi zonse, mukazapeza mkazi okwatira akukufunani osazavomereza kezi. Ndi tsoka lalikulu kwambiri kugonana ndi mkazi okwatira chifukwa chakuti wina wake akuvutika, akupsa ndi zuwa, kumadyesa mtsikana uja iwenso nkumapita pomwepo ukudziwa kuti mkazi ndi okwatira. Limakhala tsoka lalikulu kwambiri. Komanso mamuna wake akazindikira kuti mukudya bizi za mkazi wake sangakusiyeni. Olomura akhala bouncer, olomura akhala kuti ndinu ndani, sangakusiyeni. Akupangani chipongwe straight chifukwa chakuti iye uja ngati ali ndi ana m'nyumba muja amaona ngati kuti ana aja si yake, akudyesa ana anu inuyo amene mupanga naye chibwenzi mkaziyo, akudyesa ana a inu ake. Ndakuluakulu chonde akazi okwatira apeweni. Ndezilibe ntchito zoti wakhala wopanga chibwenzi ndi mkaziyo kwa nthawi yayitali bwanji, kaya wambopanga naye chibwenzi masiku awiri ndakugwireni, akupangabe chimozimozi chifukwa chakuti mkwiyo umene ali nawo azibambo okwatira ndi osiyana ndi bashala, munthu amene amangokhala. Ngati pali munthu amene ali ndi mkwiyo koopsa kwambiri ndi munthu okwatira. Akazindikira kuti mkazi wake uja awadyesa panja, akazindikira kuti mkazi wake uja china chilichonse chimene amupangira sakuthokoza, chifukwa chakuti mkazi ngati wamba kudyesa panja ndi kuti mkazi amene sathokoza, savomereza, sothokoza. Ndiye wapanga chani? Umapanga china chilichonse ngati wamisala. Ndi azikazi okwatira ndi amene ali number 1 kupanga zibwenzi panja, chifukwa chakuti amaziwa zakuti tikatenga mimba panja tili ndi backup, tili ndi mamuna tikampaka. Akuluakulu azikazi okwatira apeweni, ndipo saganiza kawiri pofuna osegula. Koma chonde akuluakulu apeweni.